Denggem mandungo bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapay udmo ay nainggit ang do. Sagan na am kadti rabii asumang bayta ipapastat ililiw tapuma. Tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak tuti umapros di kan tubig biglaen to'y imag di munto iwalwalin. Hitet ko ti amin tuwa kayat mo ipaay ko agenjoy kalaen. Uray sinuti agdepa uray sinuti kumontra aramidek kayat kuken ka. Uray pakatayak ay batukek nulaket di agdigos ka. O bakit agdigos ka tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray tano na ang ka talawang ka. O kabit nagimas kan nga agluto iti ikan. Tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ka. Denggem mandungo bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapay udmo ay nainggit ang do. Sagan na am kadti rabii asumang bayta ipapastat ililiw tapuma. Tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak tuti umapros di kan tubig biglaen to'y imak di munto iwalwalin. Itet ko ti amin tua kayat mo ipaay ko agenjoy kalaen. Uray sinuti agdepa uray sinuti kumontra aramidek kayat kuken ka. Uray pakatayak ay batukek nulaket di agdigos ka. O bakit agdigos ka tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray tano na anggod ka talawan ka. O kabit nagimas ka nga agluto iti ikan. Tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ka. O bakit agdigos ka tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray tano na anggod ka talawang ka.